Bon tardi y un gradicimentu na boso cu bosan ta akinan presente. Siguramente esaki ta yena nos cu satisfaccion. Figura bo, bo yama un conferencia di prensa anto prensa no bini. Pero nan sa bisa Santana no sa ninga morto, prensa no ta ninga noticia. Nos a yama awe pa duna kuenta i rason riba e proseso di negosiashon pa ampliashon di gobièrnu. E proseso ei di negosiashon di ampliashon di gobièrnu nos ta kere i nos a bisa ku pa nos awor aki ta importante pa papia. Dikon? Nos a hasi tur loke ku nos por a hasi. Ken ta nos? Un Kòrsou hustu. Den un proseso tin diferente partido, anto e proseso nos a bisa nos no ta negoshá den prensa. Nos a bisa nos no ta negoshá den prensa i esei nos a tene nos skèrpi na e palabra ei. Kòrsou ta pasando den un momentu ku e ke stabilidat, ku e ke normalisashon, ku e ke adelanto. No solamente e ke, e tin mester. E tin mester di adolanto. E tin mester di normalisashon. E ta riba un krusada. Anto komo tal, e ta eksigí di su lidernan pa su lidernan ta duna e mihó di nan mes. A base di esei, nos a resistí tur tentashon di papia den prensa pasobra naturalmente ta interesante pa kada bes bo bisa un kos den prensa, kada bes prensa ta yama bo, e ta interesante, pero punto ta e ta sirbi Kòrsou, e ta sirbi e proseso, nos a bisa e proseso ta primariamente mester di stabilidat pa nos por hasi e kosnan ku nos tin ku hasi pa bai dilanti. Den esaki nos a kana un proseso mas den kuadro di formashon. Esaki tabata atrobe riba invitashon. Nunka nos no a bati na porta di niun hende. Semper nos a bisa nos ta disponibel i dikon nos ta disponibel? Si bo wak e resultado di e elekshon, e temporada ku nos a konosé di partidonan grandi ku seis, shete, ocho asiento a pasa forbij. Temporada ei no tin mas. E partidonan mas grandi a haña tres asiento. Anto ku un restzetel lei kuater. Dus loke pueblo a duna ta tur hende algu. Anto den e algu nos tabata asina dichoso ku nos tambe a haña algu. Nos haña un asiento. Anto pa nos e ta di balor ekstremadamente grandi, pasobra ta tin diferente ku a haña sero. I komo tal, loke ku bo tin ku hasi ta aportá. Anto komo tal nos a bisa. Nos ta gradisido, nos ta purba di ta humilde i trata ku sabiduria. A base di esei, ora a puntra nos ki ora a puntra nos, en bes di laga emoshonnan guia nos, manera hendenan ta bisa, Ai no, hendenan aki bo por konfia nan mas. Nos ta bisa, Kòrsou ta yama, anto bo ta bisa, Sí, Kòrsou, atami aki. Kòrsou ta pidi, bo ta bisa, Sí, Kòrsou, atami aki. Ta esei ta un sirbidó. Ta sirbidó nos ta, nos ta sirbi nos mes, sirbi Kòrsou. Den e proseso aki nos a yega na e punto kaminda dia dieskuater di yanüari nos a risibí un yamada. Un yamada pa di señor Kenneth Gijsbertha. Ante el a bisa nos el a bini na nòmber di partidonan di koalishon pa papia riba ampliashon. Nos a konsedé e afspraak di e diesinku di yanüari. Akinan na sede. Nos a papia e ora ei riba ampliashon di gobièrnu. Anto nos a bisa nos tin kondishon. Anto dikon nos tin kondishon? Pasobra promé no ta tin un relashon, promé no ta tin un akuerdo di gobernashon, pero awor tin un relashon, awor tin un akuerdo di gobernashon, es desir, Un ta asina aki ku sin mas bo por drenta òf sin mas bo por aseptá. I nos a bisa, un ta asina aki ku nos ke kita nada, pasobra nos ta kuater partido a yega na un akuerdo, pero nos tin kos pa añadí sí. Dia diesinku di yanüari nos a papia, dia dieseis di yanüari nos a kumpli ku nos palabrashon. Pa entregá nos puntonan, nos puntonan ku nos ke agregá. E puntonan ta kinan, presente, anto e puntonan ku nos ke agregá ta puntonan ku nos ta konsiderá ku nos a kampañá kuné. E karta ei ku nos puntonan tabata trata penshonado, empleo, bibienda, kas pa pueblo i enseñansa. Kuater kategoria di punto. E karta ei a bai dieseis di yanüari, kende nos a papia dieskuater di yanüari, diesinku di yanüari, dieseis di yanüari nos a manda nos karta konforme ku nos promesa. Den e karta ei nos a pone tambe ku nos no ta interesá pa papia ku un partido, pa papia ku man, pasobra nos sa ku man semper tabata interesá. Pero man no ta su so mas, man ta no ta soltero mas, e ta e ta kasá, e ta den un relashon, un relashon di otro partido. I nos a bisa nos ke un garantia. ku tur e otro partidonan tambe ke pa hustu drenta. Pasobra si bo ta kasá anto bo partner no ke, anto bo tin un problema tòg? Enton nos a pidi esei. A garantisá nos ku tur e lidernan di e dieskuater di yanüari a duna palabra. ku nan ta interesá pa hustu drenta. Komo tal, nos a bisa nos kere por eskrito. No tuma nos na malu. Nos kere riba papel. Ora bon ta stabilidat. Stabilidat nos ta buskando. Ora bo buska stabilidat, e mester ta fuerte, e mester ta visibel, oudibel òf bo mester por sintié. Den nos karta di dieseis di yanüari, nos ta bisa ku nos ta spera ku por kumpli ku nos petishon pa por eskrito duna nos garantia ku otro partidonan den e koalishon tambe ke pa nos drenta. Ok. Dieseis di yanüari a pasa, diesocho di yanüari nos ta haña un mail. Serka señor Gijsbertha ku tabata esun ku na nòmber di partidonan di koalishon a bin papia ku nos, bisando nos ku e kartera ku ta pone disponibel pa nos ta e kartera di enseñansa. E kartera di enseñansa i konforme nos a papia e parti di ehekushon di deporte. Ehekushon di deporte tres fundashon, STK, FDOK i FDDK, esei lo keda bou di finansas. Nos tin pa nos e no ta problema, pasobra maneho di deporte ta keda den enseñansa, ehekushon di deporte den e tres fundashonnan ta bou bou di finansas. More than fair. E mail ei 18 di yanüari nos a risibí. Ta tin yen konhetura, pero nos no ta papia di e konheturanan, nos ta papia di e proseso formal. Keme por eskrito nos tin esei. A. yega e ora ei ayera ku ta dia promé di febrüari. Dia promé di febrüari nos ta tin un kombersashon pordon ku señor Hensley Koeiman, lider polítiko di man, sorry perdon, i presidente di partido man ku ta señor Alfred Coates. Huntu nan a bini serka nos riba nan petishon pa papia. E ora ei nos a papia riba henter e proseso, tur sort di kos. Importante ta, ayera nos a palabrá ku, unu, pa hustu partisipá, hustu ke pretu riba blanku ku tur partidonan di koalishon ta di akuerdo pa nos partisipá. Di dos, nos ke pretu riba blanku ku nos ta haña enseñansa. I nos a bisa tambe ku loke ku nos haña pretu riba blanku, esei ta konfirmashon. Palabra no por mas karga aprobashon. Palabra ta kos ku awe por tei, mañan ta kambia. Señor Hansi Koeiman a primintí nos ku e ta bai karga e proseso ei di buska e firmanan di e partnernan di koalishon. Nos a palabrá òf nos a pidi pa nos por bisa awe ku nos ta partisipá, e karta mester ta riba mesa. Si e karta no ta riba mesa, nos no ta bisa ku nos ta partisipá. Nos ta djis duna rekuento di e proseso. Pasobra un bia mas, pa e parti pais aki tin stabilidat, komportashon di nos mester ta un komportashon profeshonal stabil. Nos no por den e pais aki, den e retonan grandi ku nos tin, kontinuá riba, Ai si, koe ta bin kla. Kòrda no konfia mi palabra, no mas. E mester ta por eskrito, anto si e no ta por eskrito, pa nos e no t'ei. Pues, palabra ta na señor Hensley Koeiman. Te tin ku sòru pa e haña e firmanan. Nos a duna konferensia di prensa pasobra nos a hasi tur loke nos mester a hasi. No tin niun akshon mas ku nos mester hasi. No tin nada mas ku nos no a hasi. Anto nos ke pa pueblo eifó sabi esei. Un detaye mas. Eifó diskushon riba enseñansa liber. Read my lips. Ni un dia enseñansa liber no tabata na mesa di diskushon. Ni un dia. Pero nos a bisa, si nos keda ketu, nos no papia, Mayan nan ta bisa, Pushi ku kachó tambe tabata na mesa di diskushon òf nos a papia over di lagadishi ku tabata soda òf whatsoever, pero ta nos falta e ora ei, pasobra nos no a papia. I bosnan komo prensa tin derechi di sa eksaktamente kiko ta kiko. Si ta boso derechi, anto ta derechi di e pueblo aki. Ke men, esaki ta e bèrdat, esaki ta e realidat, anto te kinan nos por yega i nos tin nos tin kopia di e karta ku ku nos a manda, nos tin kopia di e puntonan ku nos a manda, karta ku nos puntonan, dus esei ta. Disponibel, anto nos ta habri pa pregunta. Maisora y caballeros. Señora, e punto ta si, a keda sin papia den prensa, pero riba Facebook señora Constanta a pone remarkenan indicando cu studia den region, entre otro, no tin un budget p'e. Algo cu Partido Pueblo Soberano. a pone bon kla ku tantu studiamentu den region komo enseñansa liber ta puntonan kardinal pa nan pa keda eksistí si un Kòrsou hustu lo partisipá. Señora a duna basta be kaba di konosé ku señora no ta pro enseñansa liber den kampaña riba Facebook i tambe ku studiamentu den region dus tin algun problema kuné. Señor no ta pro. Mirando ku e puntonan aki a bini riba mesa, señor Córdoba a bisa e no tin nada kontra ku un Kòrsou Hustu lo partisipá, basta e tin garantia ku e dos puntonan aki lo keda. No a papia riba nan, pero ta puntonan kardinal si ku e otro partido sigur ku ta den koalishon. Kon ta bai deal ku e situashon ei ora ei? Bon, si abo por duna mi un dokumento Kaminda tin pará ku Pueblo Soberano a pone esei komo eksigensia na mesa di negosiashon, mi ta kontestá e pregunta ei. Ami tin e entrevista ku señor Córdoba No, keda no, no. pone esei bon No, kla. no, no, un bia mas. Un dokumento. Di dos, si abo tin un dokumento, un entrevista, un grabashon kaminda ami a bisa ku mi ta kontra studia den regio, Bo manda mi entrevista i mi ta duna bo kontesta. Di tres, manda mi un entrevista, dokumento, algu por eskrito, kaminda ama bisa ku mi ta kontra enseñansa liber, mi ta kontestá bo. Ke men, mi ta purba di ta profeshonal. Mi ta purba di trese pa e pais aki un trankilidat. Pasobra tur dia nos por tira tur sort di kos. If it's true, that's the question. Kmen, mi ta kontestá e preguntanan esun ku bo por duna mi un voice note di mi, un written text, whatever. E ta riba Facebook di señora. Si bo por haña e teksto riba Facebook kaminda ami a bisa ku mi ta kontra studia den regio. Pero señor a cuestiona e studiamento den regio a base di cu no tin presupuesto. Ma cuestiona studiamento den regio bin ke texto. Ama bisa precies loke a sali den prensa cu director di SSA a bisa ya cu no tin presupuesto. That's it. E no e topico di studia den regio no tabata na mesa di negociacion nunca. Nos no a negoshá ku señor Córdoba, ni riba papel nos no tin nada di studia den regio. Ke men, the point is, ta p'esei nos a yama e konferensia di prensa aki, pa tur hende por graba, tur hende por tuma nota i tur hende por skibi the real facts. Mi tin mag di duna un otro hende, mi ta bin bèk si kapron. Tin, señor ta bisa e palabra ta na señor Renzo Koeiman ku e presidente di manda bo. Tin un timeline pone, un deadline? Wak, ami na e deadline ta seka nan. I laga mi bisa bo dikon e deadline ta seka nan. Nos a komprondé ku sektor komersial tin un problema masha grandi ku e instabilidat di e gobièrnu. Nan ta sostené e gobièrnu, pero nan ta haña e gobièrnu aki asina instabil ku e ta duna miedu. Shonnan un desempleo hubenil di 37%, el a ba bole subi. Un desempleo general di kasi 13%. Proyektonan grandi ta na horizonte. Kon nos por ofresé e stabilidat nesesario? Pa Kòrsou hasi e stapnan nesesario, kon nos por hasi esei? Si nos sektor komersial ta bisa nos, mi no ta konfia e stabilidat di e gobièrnu. Anto ta esei ta e aporte ku nos ke duna. Nos a bisa nos t'ei pa ofresé e stabilidat nesesario i pa esei nos a demostrá un karakter. Nos tabata konsistente. Apesar ku a bati nos den prensa, apesar ku sierto radionan a yama nos afó ku tópikonan ku tin nada di haber ku e diskushon, nos a soportá, nos a wanta, nos a mustra konsistensia. Ora tin bruashon, hendenan ku ora aki nan nan no por haña, partidonan ku ora nan no por haña djaki nan a bai firma djaya. Nos a keda konsistente, sea nos ta den of nos ta for, nos a keda konsistente. Pasobra nos ta kere ku nos por por duna loke ku nos ta, esta hustu, nos ta konsistente, nos ta stabil. I komo tal, bo ta mira tambe ku kada bes ta bini bèk seka nos. Bo no ta mira ku ta bin bèk seka otro, ta seka nos ta bin bèk. Pero nos a bisa e biaha si e no ta sin kondishon. Nos no por bisa awor aki firma, anto no, nos tin bosnan bai awor, bosnan demostrá awor ku bosnan ke, anto e ora ei nos t'ei. Si no tin demostrashon, nos no t'ei. E porta ki sera ta keda? Nos a nos no ta esun ku ta habri ni sera porta. Nos a bisa Kòrsou, bo a yama nos, nos t'ei, pero no sin kondishon. Señora, bo ta hasi pregunta. Bo a tende kon señora a bisa hopi ku bo tin ku eigenlijk partidonan ta huntu kaba, ke men e firma, mesun firma di tur e partidonan ta di akuerdo pa dentro. Pero dikon bo ta bisa ora ku bo mester e kartera di enseñansa tambe pretu riba blanku, siendo ku esei ya kaba ta seka un di e partidonan kaba? Mi ta bisa bo dikon. E loke ku nos a haña ta un mail di señor Kenneth Gijsbertha. E lider di e partido man ta señor Hensley Koeiman. Un Kòrsou Hustu a demostrá ku nos ta un partido di disiplina. Semper ora nos a sinta, nos a sinta ku direktiva diario, di manera ku unu, no un hende so tei pa tende i papia, pero tres hende tei pa tende i papia, i bo tin e ou e kabes di e direktiva huntu ku bo. Es desir, si mi bisa bo si, e ta mará na tres si. Si mi bisa bo no, e ta mará na tres no. Nos no por keda, i mi no ke menshoná, pero nos tin e rekortenan den korant. Sí, enseñansa sí, no, enseñansa no, sí, no. Nos tin ban pone e kosnan riba papel. Anto un bia mas pa stabilidat. Pasobra prensa ta bai publiká. Anto ora prensa publiká, e mester sa kiko e ta publiká. Husto a bisa pa nos ta den nos tin kondishon. Nos a bisa un e kondishon a bira konkreto. Nos a pone nos puntonan, tin mag di kita fin nos bo tin mag di skrap un pone un skrap un otro esei por, dikon no? E parti di enseñansa bo bira otro kos. No. Un bia mas, mi ta bin bek un rato riba esei. Nos a bisa e kondishon ta for di dia diesinku ora nos a sinta ku señor Gijsbertha, nos ke pa tur kuater partido bisa ku nan ke husto aden. Pasobra nos ta tende den prensa, esei no ke, esaya no ke, esaya si ke, no, tur ke. No, nos ke. Riba papel. Ok. Nos ta kere ku manera un matrimonio ta wòrdu seyá, tò? Nos no ke biba. Nos no ke kombibensia. Nos ke un matrimonio. Laga e ta riba papel. Di dos, nos ta bisa enseñansa nos a haña e toezegging. A bisa nos nos tin haña enseñansa. Nos a kuminsá organisá den nos partido pasobra nos ta un partido organisá. Si no ke duna nos enseñansa mas, tambe ta bon pasobra e karteranan no ta di nos. Pero nos a bisa nos no ta hunga pingpong. Si invitá nos pa hunga un deporte, mi ta hunga gòlf ku bo. Anto mi ta dal e bala bai te kaminda e ta kai den awa ku bo ta pèrdè. No pingpong, ping pong, ping pong, no. Nos haña enseñansa, pero e ta un mail. Nos ke e lider di e partido konfirm'é. Anto nos no ta hunga ping pong. Tin mas? Tin mas? Promé ku bo haña tweede beurt, mester wak si tin mas. Ok. Si yega asina leu, señora mes ta bira minister di enseñansa? Si. Wendel Mercelina ta drenta parlamento? Si. Tin mas pregunta? No, bon, wak, mi ta kere ku e ta mester ta un konfirmashon di loke ku nos sí a bisa diferente biaha. Esei sí no ta tin duda riba dje. Tamen e ta un konfirmashon pa e medio aki tene grabá. Firme. Goed, un bia mas, despues di awe nos lo no papia mas den prensa te ora tin un kos di bisa over di esaki. Nos lo no papia mas den prensa te ora tin un kos di bisa. Pero mi ta kere si pa e kos ta hustu, yama señor Hensley Koeiman. Ya e ta hustu. Kisas ta bon no biba ku nos a papia ku e no por dura hopi mas tempu, dus ta bon pa nos no pone un tantu pero no ta dura hopi mas tempu. Señor tin un fotograaf aki sa ku ta Ku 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 pero sa ke si pa pa nan mira ku Mi ta soltero si, pero so no. Ok, si tin, nos tin copia di esaki, no? No.